Nincapang pangrauh wisatawan ka Bali majanten nénten malarapan antuk kawéntenan bandara kémanten, nanging taler prasida malarapan pelabuhan kapal pesiar. Bali pinaka genah pariwisata prasida nglimbakang kapal pesiar sakadi ring Pelabuhan Celukan Bawang, Buléléng. Bali ini kan tetap, apa, populer lah dikunjungi. Kita pun Pelaku pariwisata I Ketut Ardana maosang, Bali sampun saking dumun akéh karauhin wisatawan saking dura negara malarapan antuk sarana transportasi pamekas kapal pesiar sakadi ring Pelabuhan Padang Bai wiadin Benoa. Nanging ring kalih pelabuhan inucap, kapal pesiar durung prasida masandar irika sangkaning gelombang ageng saha dakén, mawinan wantah kapal sekoci kémanten sané prasida masandar. Nyantenang selah punika, wisatawan saking kapal pesiar Pelabuhan Celukan Bawang Grogak Buléléng kajantenang prasida kalimbakang dados pelabuhan kapal pesiar. Napi malih kaselehin sampun anut ring prasaratipun. Pawangunan dermaga pesiar puniki kaaptiang prasida nglimbakang pariwisata Bali Utara. Kan gitu ya. Nah, kalau kita berbicara kapal pesiar ini kan memang sudah datang dari sejak dulu. Mereka menggunakan pelabuhan Padang Bai, mereka menggunakan pelabuhan Benoa, tetapi kan kita belum punya pelabuhan yang memang benar-benar kapal besar itu bisa nyandar ke dermaga. Peluang itu saya lihat ada di Bali Utara, yaitu di Celukan Bawang. Airnya landai, tenang, kedalamannya cukup, dan kalau kita melihat historisnya juga, Belanda kan masuk di situ pertama. Dulu kan sekian tahun yang lalu. Nah, menurut saya, jika memang kita ingin memeratakan kue pariwisata ini, maka pelabuhan kapal pesiar yang berkelas internasional, yang sama dengan di Singapura, apabila perlu Miami mungkin kan, sama dengan itu, kenapa tidak kita bangun di situ? Nah, sehingga penyebaran wisatawan ini bisa kita harapkan. Ardana ngwewehin ngenénin indik akomodasi destinasi wisata ring Bali Utara, kajantenang sampun wénten saha prasida masanding sareng Bali Selatan. Nanging ring pangupaya puniki, kabuatang kasumekenan pemerintah mangda pariwisata Bali Utara sayuwakti prasida katangiang. Winata miwah Alit Setiawan, Bali TV.